Hacer este VTuber me tomó exactamente 19 horas y estuve a punto de rendirme porque Unity decidió que los blend shapes de la máscara no se querían unir con los del personaje. Soy Ácrono y hoy te voy a llevar detrás de cámaras para mostrarte todo el proceso desde cómo pasamos del modelo en blanco, la creación de la máscara, hasta el proceso final de darle vida a este VTuber. Así que ponte cómodo, ponte cómoda y trae algo para tomar, un café o una agüita, y vamos a empezar. Para preparar este VTuber desde cero necesitamos los siguientes ingredientes: VRoid Studio, que es para nuestra base, Blender para dar detalles, Substance Painter para la textura, una taza de paciencia en Unity para unir todo, y finalmente VCFace para emplatar y darle vida. Todos estos programas son gratuitos excepto por Substance Painter, pero es muy fácil de conseguir. Solo tienen que dirigirse a Steam y les da la opción de conseguir la versión del año o por mes. Una vez que ya tenemos todos los programas descargados, podemos seguir al siguiente paso: la creación del VTuber. Paso 1. VRoid Studio. Mi idea para este video era realizar un timelapse, pero me agrada también poder explicar los pasos que realicé para llegar a este resultado. Así que al final del video les dejaré el timelapse porque me agradan y se ven lindos. Así que continuemos. El primer paso es crear el personaje, y aquí VRoid nos permite crearlo desde una base humana. Podemos modificar cada parte para llegar a la personalización que requerimos. Aquí está una de las partes que más me pareció entretenida: el cabello. Literalmente es dibujar en 3D cada mechón, cambiando los colores, el tamaño y la dirección de cada uno, para que tenga esta característica de nuestro personaje. También dibujé las texturas de la ropa, los tenis y los ojos. La ventaja que tiene utilizar este programa es que solamente hay que realizar la modificación del personaje en 3D y las texturas. Ya no hay que hacer el rigging o los blend shapes de la cara, y no hay que programar nada para mandarlo al programa que lo va a grabar o transmitir. De esta manera nos podemos ahorrar varios pasos y ya solo al pasarlo a VCFace podemos comenzar a utilizarlo. Así que justo ese fue el siguiente paso: probar que funcione en VCFace. Hola, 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 probando. Y sí funciona. Ahora, con la base del VTuber funcionando, podemos pasar al siguiente paso: la creación de la máscara. Comencé con la base de la figura principal, luego la retopología y luego algunos detallitos que se iban a resaltar, sobre todo al momento de texturizar. También mandé para acá al personaje de VRoid para poder medir el tamaño adecuado de la máscara, ya que el archivo de VRoid tiene terminación VRM. Fue necesario instalar un plugin adicional a Blender, y esto fue muy sencillo. Conecté el Blender a internet, busqué el add-on VRM dentro de Blender y ahí mismo me permitió descargarlo e instalarlo. Una vez que lo instalé, me dejó importar el archivo VRM del personaje completo. Y ahí comencé a cambiar el tamaño de la máscara para que pudiera encajar con la del personaje. Una vez que tenemos la máscara, podemos exportarla como FBX y continuar con el siguiente paso: agregar las texturas. Esta parte fue relativamente rápida, ya que solo necesitaba 3 colores. Lo único complicado fue atinarle con mi pincel rojo justo donde texturicé el detalle de la máscara, porque quería que tuviera un poco de profundidad. Pero después me cayó el 20 de que no era necesario modelar esa profundidad. Con el pincel aquí en las texturas iba a ser suficiente, pero bueno, ya estaba hecho y solo quedaba atinarle. Las texturas están listas. Mi máscara se ve perfecta. Así que vamos a lo que sigue: hacer las expresiones de la máscara. Para esto mandamos de nuevo el FBX a Blender ya con las texturas para ver cómo reacciona a los blend shapes. Y modificamos con el modo de esculpir. Hacemos cada carita. Para este caso yo hice la cara de tristeza, felicidad, enojo, ojos cerrados, y hice donde desaparece toda la máscara. Y ahora sí, nuestra máscara está 100% lista. El siguiente paso es
unirlo en Unity. Tal vez se pregunten, ¿por qué es necesario unirlo en Unity? Y la respuesta es que ya que tenemos un archivo VRM, que es nuestro personaje, y un archivo FBX, que es nuestra máscara, necesitamos unir todo esto en un solo formato. Y además, para este caso en especial con la máscara, necesitamos indicarle al VRM que necesita tener un botón para quitarse y ponerse la máscara. Entonces, la forma más fácil de hacer esto y rápida es en Unity. Y ahora que sé cómo funciona, seguro es más rápido, pero tardé tanto buscando un botón que estaba escondido y por el cual no podía avanzar. Al parecer, si jalamos en esta parte, aparece la visualización de los blend shapes del personaje y los de la máscara. Yo creía que no funcionaba, estaba ahí moviendo el porcentaje del blend shape y yo veía que no pasaba nada. Pero en realidad solo necesitaba jalar esta partecita que estaba toda escondida para que apareciera ya en la visualización, pero bueno, después de buscar por tanto tiempo, resulta que sí funcionaba. Funcionó lo que ya tenía y el botón nuevo que hice para decir máscara fuera. Y listo, todo está funcional, todo encaja perfectamente, así que el siguiente y último paso es probar en VCFace. Y listo, configuramos algunos atajos rápidos para poder activar y desactivar las expresiones y nuestro VTuber está listo para usarse. Así que esto fue todo sobre la creación de un VTuber. Espero que les haya gustado este video y los dejo con musiquita y el timelapse del proceso de creación de este VTuber.